Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru ho Ministru Direitu Umanu Myanmar, Aung Myo Min, hodi ko'alia kona-ba apoiu Timor-Leste ba asuntu direitu umanu. Ministru Direitu Umanu Myanmar, Aung Myo Min hateten, governu Timor-Leste apoia governu Myanmar, no Timor-Leste sempre ko'alia iha palku internasionál ba asuntu direitu umanu. Aleinde ne'e iha enkontru ne'e, partilla mós informasaun no esperiénsia kona-ba luta Myanmar nian durante ne'e, no governu Myanmar hakarak kontinua hetan konfiansa husi governu Timor-Leste. Is recognition of the Mau Mau movement. Primeiru, rekoñesimentu ba movimentu, and stand for human rights and justice of the people. I apoiu ba direitus umanus. Timor government always take a leading role on raising human rights situation in the country at the every international and regional forum. Timor-Leste sempre apoia direitus umanus iha palku internasionál hotu-hotu, no mós iha rejiaun, iha nivel rejiaun. So it will continue to highlight the human rights situation. Ne'e kontinua nafatin atu fó énfaze ba direitus umanus. Not engage with the military government, military regime in the country. Reportajen Shirley Araújo, Benigna Norris, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.